Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala ni'matil iman. Asyhadu an la ilaha illallahus salam. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa syafi'ana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul anam. Allahumma fasalli wa sallim wa karrim wa azim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nuridh dhalam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan bi adadil layali wal ayyam ila yaumis siham, wa ba'du. Muhammadun basyarun la kal basyar bal huwa yaqutun bainal hajar. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ana bijahi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Para habaib, para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat yang sama-sama kita muliakan, khasyiin wal khasyiat, jamaah subuh Masjid Babur Rahmah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, subuh ini kita bersyukur kepada Allah karena kita diberi kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sehingga kita bisa salat subuh berjamaah. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan ini diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan menjadi asbab semua anak cucu keturunan kita, laki-laki dan perempuan sampai hari kiamat, menjadi hamba-hamba Allah yang salihin dan salihat, min ahlil karamah wal istiqamah, min ahlil Quran, min ahlil ilmi wal irfan, ahlil ibadah wal musyahadah wal muraqabah, min ahli ru'yah li Rasulillah fid dunya qablal akhirah, ahli ziarah Makkah wal Madinah, lil hajj wal umrah marrat ba'da marrat, sinin ba'da sinin, maqbulin ghaira mardudin, mabrurin ghaira matrudin, dan mudah-mudahan kita dan mereka ditetapkan Allah menjadi hamba-hambanya yang beruntung di dunia pun beruntung di akhirah, ma'al lutuf wal afiyah. Amin. Allahumma amin. Salawat dan salam tak henti-hentinya selalu kita pasrahkan dan haturkan ke haribaan pangkuan junjungan kita Nabi besar Sayyiduna wa Habibuna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam beserta seluruh keluarga beliau, semua sahabat, sahabat beliau, para kerabat, para pengikut beliau, tabi'it tabi'in ila yaumiddin. Khasyiin wal khasyiat rahimakumullah wa hafizakumullah. Kita masih membicarakan at-targhib, motivasi, fi talabil ilm wa ta'limihi, wa ma jaa fi fadlil ilmi wal alim wal muta'allim. Pada pertemuan kita yang lalu bahwa kita ini diciptakan oleh Allah, hikmahnya adalah sebagai makhluk ibadah. Akan tetapi ibadah ini menjadi nol kalau tidak dipundasi dengan ilmu. Karena apapun ibadah yang kita lakukan tanpa ilmu, ditolak oleh Allah. Nah, di dalam usul fikih, al-wasail hukmul maqasid. Penyebab sebuah tujuan, kalau tujuan itu wajib, maka penyebab jalan untuk menuju kewajiban itu pun hukumnya wajib. Si Pulan sampai masanya, manistata'a ilaihi sabila, yang dibahas oleh fikih itu. Nah, dia tidak akan bisa berangkat haji tanpa ilmu. Maka kewajiban hajinya pun diwajibkan menuntut ilmu. Nah, makanya Pada pertemuan yang lalu kita kembali bahas, kita juga tabarukan mengambil barakah. Mudah-mudahan semua kita dapat karamah dan barakahnya Imamul Ghazali. Di dalam kitab beliau Minhajul Abidin, ini karangan beliau terakhir. Setelah itu beliau wafat. Artinya tidak ada lagi karangan beliau setelah kitab Minhajul Abidin. Itu syarahnya adalah Sirajul Thalibin yang dikarang oleh Syekh Zaini Dahlan. Kata beliau bahwa sebelum kita ini menjadi makhluk ibadah, ini harus melalui proses. Pertama, prosesnya seorang hamba ini harus melintasi akabatul ilim. Apa akabatul ilim? Rintangan untuk mencapai ilmu pengetahuan. Nah, untuk memiliki ilmu pengetahuan ini, kata beliau, ini memerlukan waktu, memerlukan biaya, mengorbankan pengorbanan, dan kesungguhan. Ini harus empat hal. Ada biaya, tapi kada hakun bakurban. Indah tapisah lawan uma abah, parai. Oh, kancang. Hakun bapisah lawan uma, lawan abah, bapisah lawan lingkungan, bapisah lawan kakawanan. Biaya kadada. Manunggak 3 bulan SPP, kada kawa umpat ulangan. Nah, kemudian biaya ada, pengorbanan ada, kesungguhan kadada. Mamilih push up daripada mahapal, kada kawa jua. Pengorbanan ada, pengorbanan ada, kesungguhan ada, biaya ada, waktunya kadada. Haur maunjun haja. Ini nih empat hal. Nah, apabila empat hal ini kawa dia lakukan, mampu dia lakukan, dia akan menjadi orang yang berilmu. Berhenti kah sampai di situ? Ini belum apa-apa lagi. Karena orang alim ini bisa dua kubu. Kubu apa? Kubu su, kubu amil. Orang ini alim, ahli tafsir, ahli Quran, ahli hadis, ahli ceramah, ahli nahu, ahli saraf, semua hal ahli. Tetapi bisa Bapak Ibu, dia gugur ke kelompok su, jahat. Jangan jumawa dulu jadi orang alim. Dan ini belum apa-apa, walaupun sudah punya apa-apa. Makanya kita akan bicarakan fi fadilatil ilm, fi fadilati talabil ilm wa ta'limihi, wa ma jaa fi fadlil ilmi wal alim wal muta'allim. Cuman kita membahas ini dulu. Sudah dia punya ilmu. Apalagi di dalam kitab. Secara ringkas ini kesimpulannya lah. Kalau mengaji Minhajul Abidin ini setahun bisa kada tuntung lagi. Apalagi gurunya imbahnya saruan pangantin. Muridnya kana kacacar pulang. Ini setahun belum tuntung, 2 tahun belum tuntung. Kitab kita nang ini gin, apalagi setengah bulan sakali ha, lima kali pamilu bisa belum tuntung. Ini bisa umur nang mengalahan ini. Apalagi imbah ini bapindah pulang kaina waktunya. Memang ira wahini, guru ai, ira wahini. Kalau bahari, nah, tasimpang am. Kalau bahari, ilmu ya'ti wala yu'ta. Menurut Imam Malik. Bahari ilmu itu harus didatangi. Jadi urang bahari nang harus mencari sumur. Ada nang bermil-mil bakuda bahari. Ada nang bermil-mil jalan kaki bahari. Nah, wayahini eranya berbeda. Harus sumur nang kujuk-kujuk mendatangi. Ayo ja. Itu pun bisa gagal. Buktinya di komplek berapa penduduknya? Nang datang pang. Ini. Mahutbah berapa sekali mahutbah? Caramah bekitab berapa? Ini kada cerdas ngarannya. Mahutbah 20 menit. Caramah setengah jam, kawa ja balawas guru ai, jar guru. Sekali memberi 50 ribu, om. Bahari murid nang harus baadab lawan guru. Bahari eranya, wahini eranya kada kawa lagi itu. Harus gurunya nang baadab lawan murid. Tahan aja bahari 3 jam, 4 jam hadang guru kaluar. Bahari, aduh ini guru, ulun ma-SMS ha pulang. Telepon ha ulun guru ai, jar ulun handak bailang wadah pian, pulsa habis. Telepon guru, ayo, handak bailang. Aku ada waktu sore Minggu. Maka kada kawa guru ai, mun kawa hari Selasa. Oh, wih ini. Ini bacacarian ada di dalam masigit nih orangnya. Oh, ayo, jar guru. Hari Selasa. Jam 9, oh, maunjun. Jam 4 guru lah. Uma. Dikiranya guru nih manunggui muhanya nang itu aja sako. Sudah, guru nih kalaunya sudah punya komitmen, sudah punya agenda, total. Alladzina idza qalu rabbunallah tsumma istaqamu. Itu guru sakalinya dihadang, dihadang. Kalinya ma-SMS, kada menelpon jua pulang. Maaf guru ai, ulun kada jadi datang. Anak handak main udung-udung, muha babanaran. Zaman wahini. Makanya keberkahan kita ini makin tipis. Kenapa? Sebab karena kita tidak menjiwai tentang ilmu itu sendiri. Mudahan kita dapat rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kalau lawan nang lain jangan kaya itu. Amun lawan ulun, ayu ha. Kada apa-apa. Ulun sudah tabiasa baadab lawan pian. Dan kita dapat rahmatnya Allah. Nah, kemudian setelah itu apa? Kita punya dosa. Ini punya dosa. Supaya kita membawa, supaya kita ini naik buing pemikiran. Supaya jangan kita ini terkungkung oleh pemikiran-pemikiran nang kada maju-maju. Sudah, kita punya dosa. Beilmu sudah nih. Karena orang beilmu ini paling pintar maulah hilah. Apalagi ilmu su'. Dibacakannya Manaqib Syekh Saman Al-Madani. Bila hendak mendapatkan karamat seorang wali itu dua syaratnya. Pertama, harus yakin orang itu benar-benar wali Allah. Nang kedua, jangan mungkir kita pada kawaliannya, walaupun bertentangan pada syariat sekalipun. Di doktrinnya ini, bujur itu, tetapi maulah inya ini bebas hambatan. Datangnya ke kompleks ini. Ada bini pian kah? Ada, jar. Kawalah membawa bini pian. Ke mana? Ziarah ke hulu sungai. Jangan itirat, jangan itirat. Kalau pina kada dapat karamat kawalian sidin, dibawa baduduaan, basabida motor pulang. Basurban urangnya, babulang. Hadangi ja. 6 bulan positif. Jangan diiktiraf sidin. Sidin anu, manjinit kah, mun kalau perlu tukarakan. Mamalaga kah, kadada lagi pang malaga saku ini. Kalau perlu minumiakan, jangan mengiktiraf. Karena syarat untuk mendapatkan karamat wali itu dua. Jangan mungkir kita pada kawaliannya, walaupun bertentangan pada syariat sekalipun. Padahal syariat nang mana nang kada boleh kita iktiraf? Syariat nang kada bertentangan dengan hukum haram dari syariat itu sendiri. Amun kada sambahyang, kada kawa kada maiktiraf kita. Biar alim. Kada sambahyang Jumahat sidin. Aku jar sidin sambahyang di Makkah ja. Jam 11 hanyar subuh, datang di mana sambahyang? Kecuali sidin membukakan jendila, ditungakakan sidin kapala kita, sekalinya melihat Multazam, lawang Ka'bah. Nah, itu hanyar kita kada maiktiraf. Sidin minum minuman, sekalinya dibuka sidin, muntung sidin, palihat kita lautan Hindia. Adanya lautan aluh-aluh lagi. Kada mutanajis itu. Ada ini tilir jua. Ada kok kada maiktiraf. Jadi nang kaya apa nang kada diiktiraf itu? Nang kada bertentangan lawan syariat. Urang makan sehari tiga piring. Mariga udah. Sidin habis sakawah sakali makan. Ayu ja kada boleh maiktiraf itu. Wali napa jar itu sakali makan sakawah. Karena makan sakawah kada haram. Ini harus pian paham. Urang guring bilanya malam karumahan. Sidin bila guring di parundaan. Wali napa dia itu jar guring di parundaan? Karena guring di parundaan kada haram. Urang bilanya malam habis karumahan, apalagi 8.30, sunyi kampung, dikira guringan, sakalinya tuntunan Andin. Ranai di rumah urang, sidin naik ke atas durian. Bule itu kada diiktiraf. Karena naik ke atas durian itu kada haram. Kecuali mancuntan durian urang. Iktiraf namanya itu. Nah, ini rancu zaman wahini. Akhirnya samina-mina tuan guru. Karena dalil dua itu. Memintai duit urang. Ini itu. Nah, makanya urang nang berilmu, karena lain nabi, lain malaikat, tetap terbuka lebar melakukan dosa. Salah ganal kita bilanya handak beguru, beguru kalau urang nang kada bedosa. Kada terdapat. Kecuali pian lawan malaikat Jibril. Amun masih lawan Gabriel aja belajar. Kecuali pian belajar lawan Rasul. Amun sakadar Yunus saja ngarannya, jangan bermimpi pian kada menemukan dosa. Tetapi kalau ulama itu maksum, kalau, apa, para rasul itu maksum, maka para ulama itu mahfuz. Sidin melakukan dosa, tetapi taubat. Wajar. Amun sidin melakukan dosa, kada taubat-taubat, tetap aja melakukan itu, itu hobi ngarannya. Mudahan kita dapat rahmat Allah. Nah, lalu setelah berilmu, ujar Imam Ghazali, hamba ini harus masuk kepada aqabatut taubat. Nah, banyak taubat. Kenapa gerang bila orang ini kada bertaubat? Kenapa gerang bila orang ini berdosa? Selama orang itu berdosa, ujar Imam Ghazali, minimal dua hal ini akan dia dapatkan. Nah, ini belum baca kitab lagi. Apa dua hal ini? Satu, adamut taufik ala fi'li ta'at. Orang nang masih berdosa, belum lagi taubat, Atau taubat dia tetapi tidak diterima taubatnya. Ujar Imam Ghazali, beliau pastikan adama taufik an fi'li taat. Orang itu tidak akan mendapatkan taufik untuk berbuat taat. Ada aja Quran di rumah ampat beisian. Amun Yasin bebakul. Kenapa? Karena bilanya orang kaina kampanye DPRD babagi Yasin, mambil sidin. Kaina ada pulang kampanye DPR RI babagi Yasin, mambil. Ada kaina orang pamilihan RT babagi Yasin, pamilihan pambakal Yasin haja diambili sidin, urang menyaratus batulisan ngaran diambil sidin, batuyuk Yasin di rumah. Tetapi karena ada dosa nang dia lakukan dan belum taubat, dia tidak akan pernah bisa membaca Yasin. Kada kawa. Dapat haja hidayahnya, menuntut ilmu rajin, ke pengajian rajin, menonton YouTube rajin tentang ceramah-ceramah, menonton TV rajin, hidayah itu. Tetapi taufik untuk melakukan ketaatan tidak akan pernah diberi oleh Allah. Kenapa? Sebab dosa ada. Hobi lawan dosa. Entah dosa durhaka lawan kawitan, entah dosa badusta. Makanya taubat itu kalau lawan Tuhan baampih. Nang kedua, menyasal. Nang ketiga, kada maulah. Nah, kalau lawan makhluk, satu baampih, dua menyasal, tiga kada maulangi lagi, nang keempat raddul madzalim, membulikakan kezaliman itu, atau minimal minta halal. Lima kali besubuh di sini, lima pasang membawa sandal urang. Sambahyangnya di saf pertama pang berdiri, tapi kisah bakantut kena. Nang bini mahadang di sebelah, baudu, nah, tapi hilang dah sandalnya, nang bini membawa. Umpama kada akan dapat taufik untuk berbuat taat. Andai kata kawa jua, jar Imam Ghazali, karena inya ini badosa seperti dapat taufik berbuat taat, seperti dapat taufik, adamul qabul an fi'li taat. Ibadah ketaatannya itu selama dosa ini ada, tidak akan pernah diterima oleh Allah. Ya Hayyu ya Qayyum, ajan subuh, la ilaha illa anta, subhanallah bihamdi, astagfirullah, subhanallah, la ilaha illallah, al-mabah, luar biasa. Tapi hanyar bulik mancuntan TV urang. Kada diterima Allah. Kaya pian nang bahuma di hulu sungai jua. Adalah pian tapikir mananami banih di pahuman itu? Salama kumpainya, salama bantanya, salama pahumaannya balum bersih lagi. Ada pipisangan, dadangkak. Soalnya bila tajajak tadangkak nih tuh. Kada harapan pian, Allah pun demikian. Andai kata pulang ditanami jua, dikarasi, padahal kumpainya tinggi-tinggi, walaupun bibitnya dari Thailand, tanami jua pulang, kada akan pernah bisa mangatam. Ini taubat. Makanya kita nang sambahyang subuh pun dituntut untuk taubat. Di mana sambahyang subuh kita ini dituntut untuk taubat? Pertama, di bacaan kita duduk antara dua sujud. Kalau mantangan kita sambahyang subuh berjamaah, kada dibaca Rabbighfirli. Wah, aku jar imam jadi imam jua, aku tinggal Rabbighfirli nih. Langsung warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Ini bahasa Allah. Harus selalu taubat. Apalagi laki bini. Harus rancak-rancak tajdidut taubat, minta maaf lawan bini. Minta maaf umanya ai. Kalau aku ada salah, salah aja, jar nang bini. Bilanya malam minggu ke warung jablay pian nih. Ya aku minta maaf, aku maafi, ujar nang bini. Terima kasih abahnya pian ini 15 tahun dah mencucuki ulun. Iya kalo mencucuki kalo. Amun nang urang betalakan tuh kalo kada bakacucukan. Nah, pian ini utak lain deh ini. Bakacucukan lah. Nah, itu lain mencucukin itu. Itu menumbuk. Senang kada, Guru? Amplopnya kada bertambah jua. Mendatangi mulai Martapura pian, amunnya menyewa motor berapa travel? Pian nang parak ni kada mendatangi, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ada mutaufik an fi'li taat ini. Nah, makanya perlu setelah kita berilmu, ini kita harus berjibaku, ditambah pulang subuh taubatnya di mana. Nah, kita bapaham bakunut. Napa di dalam kunut? Wa nastaghfiruka. Sambahyang tu sudah kita. Apalagi kada ada sambahyang lalu. Tetap kita minta ampun supaya kita rendah hati, siapapun kita. Agar kita ini setelah melintasi akabatut taubat ini, kita masuk ke dalam lingkaran kedua, akabatul awaik, ujar Imam Ghazali. Oh, ini kesimpulan Minhajul Abidin nih. Ulun mengaji betuhuk nih, ini pian subuh nih tuntung. Luar biasa ini. Kalau jua pang lah. Ini akabatul awaik. Nah, akabatul awaik ini apa? Nang menghalangi kita untuk ibadah. Jangan main-main kita ini. Dikira kita amun sudah berilmu, sudah taubat, diberi Allah taufik untuk melakukan ketaatan, bisa terhenti hendak taat itu. Kenapa? Kita harus melintasi akabatul awaik, Bapak Ibu, yaitu rintangan-rintangan. Apa-apa rintangan-rintangan ini? Pertama, nafsu. Nah, ini musuh dari dalam ini. Serangan dalam selimut ini. Nafsu. Mapa datang subuh? Mata mengantuk. Nang didatangi urangnya nang kakaitu ha jua. Baik guring. Betahi mata. Nafsu nih. Maka nafsu ini kada baampihan. Kada boleh dimatikan nafsu ini, karena bila mati nafsu ini, mati jua kita. Tapi nafsu ini dikendalikan. Jangan mematikan nafsu, pian mati jua pian. Nafsu makan mati, ah mati udah, kada betah. Nafsu melihat bini hawai udah, ah, kada betah. Taka pangulu. Atau bini hawai melihat laki, nafsunya udah mati. Ah, kujar abahnya melihat pian ini, iya benar, hirangan. Ah, selesai. Makanya mudahan kita masuk surga berataan. Di surga tuh paeh bini hari ini sing langkaran, isuk langkar lagi. Isuknya langkar lagi, isuknya langkar lagi, ila muntahaha, sampai kadada batasnya. Coba di dunia. Sabulan langkar, satahun langkar, 2 tahun langkar, 10 tahun, 20 tahun. Ini dunia. Sama ai pian gin jua dilihat bini. Allah. Nah, di surga, mudahan masuk surga kita berataan. Oh, amunnya amin surganya luar biasa tadi, Bang. Ya Allah, ya Allah. Nafsu nih. Apalagi awaik ini. Makhluk. Nah, makhluk. Nafsu udah, nafsu ibadah. Makhluk pulang. Napa makhluk ini? Maja nang bini pian basubuh tulak. Ulun takutan ada kakarisik di higa rumah, padahal bingkarungan wara. Jangan ditinggalakan aku. Maka itu jar nang laki umpat teh, pian basubuh. Aku manggatar aja. Hanyar sayang. Kada jadi tulak nih. Berapa banyak orang-orang ini baik sebelumnya, tetapi karena bergaul dengan pergaulan buruk, keluar dari makhluk ibadah. Dahulu di masigit aja, batasbih aja. Sakali tapilih jadi pambakal, pergaulan pambakal, babini am sidin nah. Makhluk. Makanya anil mar'i la tasal wasal qarinahu, fa innal qarina bil muqarani yaqtadi. Pian ini jangan batakun lawan anak ikam, nak, sakulah kah kada kah. Jangan batakun lawan anak, nak, ikam ka masigit kah kada kah. Kada perlu batakun lawan anak demikian. Perhatikan kawannya. Amun kawannya bubuhan karaoke, kada harapan basimpang ka masigit. Nak, ikam manyabu kah, nak, kada kah? Kada usah batakun, lihati kawannya. Amun kawannya makan sagu, manyagu kada bataha. Nah, pian-pian ini nah, siapa kawannya, itulah pian. Mudahan kita dapat rahmatnya Allah. Makhluk nih macam-macam makhluk ini. Asalnya nang kita kada tahu diunjun, gara-gara takawan di parundaan bapandir maunjun aja. Ngabarannya. Ayo ajar kawan, aku mainjami dulu nah. Ini kan larang nih, 10 juta harganya. Malih jar. Ayo jar kawan. Ikam jangan main, umpat aja tulak nah. Manyiwa kapalnya kami. Aku pamauk antimu kena. Aku nukarakan. Nah, ini kawan. Akhirnya maunjun 10 hari ke laut. Hilang dia basubuh ke sini. Lagi. Aku disariki bini, bah, bini nih itu, aku gin bahari liwar jua bini itu manyariki, ampih ha kaina inya, han kawan. Makhluk pian. Makhluk luar biasa ini. Lintasi ini. Nya kebetulan awak. Himbah makhluk ini kada mampan. Karena pergaulan kita pergaulan subuh aja. Nafsu kita sudah mulai oke lawan ibadah karena kita memahami bahwa hidup ini pasti berakhir. Kita ka kubur kada mungkin membawa sepeda motor. Kita ka kubur kada mungkin membawa ATM. Mana memasukakan digit di ATM situ? Kita membawa amal. Sadar ini, nafsu kita mulai tunduk, kakawanan mulai baik. Nah, nang harus kita lintasi, akabatul awaik ini ujar Imam Ghazali adalah syaitan. Syaitan pulang nih. Jangan basadakah, jar syaitan. Ikam bila basadakah kaina bakurang duit ikam. Iih lah, nah, kada jadi am ibadah. Ujar syaitan, jangan basubuh tulak, ikam kaina ria. Nah, iih lah, jar. Aku daripada ria baik kada sama sekali. Hungang nih tuh. Ini syaitan. Syaitan ini inya kadang-kadang kada manangati, tapi bisa jua menyuruh. Hebatnya syaitan. Bisa inya kada manangati tapi menyuruh. Ini nih amun ditangati inya sarik. Nah, disuruhnya, ayo jadinya tulak. Tapi tulak ke pengajian, nang di pengajian itu akhirnya kada menambah kita merasa buruk, tetapi di pengajian itu menambah kita makin merasa baik. Bisa terjadi ini. Disuruhnya ke situ. Lagi balum mengaji, ya Allah, aku ni apabila sadar. Urang tulakan subuh itu nah. Barasih, berminyak harum. Makan-makan pulang, amun aku kada tulak, bayar aku. Makan. Kenapa habis duit? Uma merasa jahat. Baya mangaji wahini harau samasigitan nang ini padakannya jahat. Inya baik. Itu salah asuhan ngarannya. Mudah-mudahan dapat rahmatnya Allah. Nah, syaitan. Imbah syaitan napa lagi ujar Imam Ghazali? Aqabatul awaiq nang harus kita lintasi itu adalah dunia. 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 Walau nafsu sudah kita baik, lawan makhluk kita sudah klub subuh berjamaah, lawan syaitan kada mampan sudah. Dunia. Napa dunia? Nah, macam-macam ai. Gara-gara bainguan sapi nang disuruh oleh panitia kurban. Upahnya kada sabarapa. Umpani jar panitia kurban ini supaya lamak lah sapi ini. Ngaran dunia nang diurus, ya Allah. Jam 5 maatar ka pamatang. Sakalinya sapinya tapacul talinya. Manyasai sapi aja di pahumaan. Bamagrib kada, dunia nih. Banyak orang-orang nang bergelut lawan dunia. Maka ujar Nabi, "Yamutul mar'u ala ma asya alaih." Matinya seseorang apa hidupnya, itu matinya kaina. Bila hidupnya hobinya main bulu tangkis, mati rahatan di bulu tangkis kaina. Hai, ini jar Nabi. Lain jar ulun. Bila matinya kaina hobinya maunjun, mati di paunjunan kaina. Maksud hobi ini kan anak garing, tatap tulak maunjun. Urang di higa rumah maninggal tuh, ya tuh mambawa unjun. Hobi ngarannya ngini. Urang yasinan, kada kawa aku yasinan, ka mana? Tulak maunjun. Hobi ngarannya. Pokoknya yamutul mar'u ala ma asya alaih, jar Nabi. Matinya seseorang apa hobi hidupnya. Bila hobinya becatur kaina, sah, langsung di corona. Anak mati tuh, kuda mati, jar nang kawan, kuda mati, kuda mati. Ada haja bidak kawannya jar. Padahal kuda dasar bujur kuda saurang nang mati. Nah, cuman di catur itulah bidak, jangan dibubuang bidak nih. Karena bidak tuju nang cagar jadi mantri. Di kampung nih nah, jangan tapi di wali buhan bidak-bidak tuh inya am nang bababasuh bila ratan piring. Inya am nang bila pangantinan, paiyanya mancari sarubung, manunggui piring malam bagadang walau badum. Ya, amun bidak ini dibubuang, dicuntaninya piring tu kaina mau napa pian? Jangan dibubuang, bidak ni jua kaina nang bisa jadi mantri. Ada nang sudah mantri nang ini mahadang matinya aja lagi. Nang beban bidak-bidak nih. Apa hobi kita, di situ kaina kita matinya. Bila hobinya jadi pegawai, mati kaina rahatan baju korpri. Anu, sadang dah leh. Mana akab balum membaca kitab lagi, ya Allah. Pabila kaina kita nih membaca kitabnya leh. Ini kan hanyar makhluk ibadah nih maksudnya. Nah, jadi nang perlu kita lintasi itu napa? Nafsu, makhluk, syaitan, dunia. Selama kita ini bergelut dengan empat hal ini, kada kawa beribadah. Titik. Nah, makanya ini perlu kita di handphone ini kakawanan, bubuhan kakawanan nang anu aja lagi nih, di-delete nih kakawanan nang cagar kada membawa ibadah, delete. Wih, sekalinya dicek nang bini bapandiran lawan tukang tabuk sumur. Napa jar nang bini jadi pian tukang tabuk sumur ngarannya nih bapandiran? Jam 3 subuh mamandir tukang tabuk sumur. Sumur nang mana sakali dicek nang bini, haram sakalinya Dahlia ngarannya. Oh, ini buhan lalakian ini bisa banar jua mangalabuhi bini. Bapandiran jam 3 subuh, tukang tabuk sumur nang dipandir. Apa, nang bini jua mauk jua nang bini. Dicek oleh nang laki nah di handphone. Ada biawak ngarannya. Siapa aja nang laki ngini? Biawak ngini. Ditelepon nang laki ya. Mantis nih. Sakalinya ka handphone laki masuknya. Uma mangarani laki di handphone maka biawak. Bilang sadang ja. Mudahan dapat rahmat Allah. Ini nih makhluk, nah syaitan, dunia. Jadi dunia nang cagar kada manunjang kita ibadah, tinggalakan ini. Tinggalakan. Amun kita ini handak wa ma khalaqtul jinna wal insa illa, salama kita bergelut lawan dunia, jangan bamimpi kita jadi ahli ibadah. Jadi Imam Ghazali. Nah, berhentilah sampai akabatul awaik. Kita sudah menjadi makhluk ibadah, belum lagi. Nang nomor ampat nang harus kita lintasi, ujar Imam Al-Ghazali, adalah akabatul awarid. Apa akabatul awarid itu? Lintasan awarid nang bisa memalingkan kita dari ibadah. Kawa menguasai nafsu, kakawanan baik sudah makhluk nih. Syaitan sudah tunduk, Bapak Ibu. Kemudian dunia sudah mulai berkurang kita. Datang awarid nang memalingkan kita dari ibadah. Oh, sudah mulai jikir, ratib dibaca sudah. Datang awarid. Apa? Masalah rezeki. Ini bisa maulah orang kada ahli ibadah. Masalah rezeki. Wah, aku kada kawa nih beribadah. Pina lawas banar. Kaina aku tanda tangan sidik jari, kaina bakurang gajiku. Ya, nang imbah salam bulik tu, mahadang jam itu aja lagi. Wah, aku kada kawa ini kaina bejualan misal kada bapayuan. Kalan masalah rezeki ini bisa menghancurkan seseorang menjadi hamba Allah nang ibadah. Ini nang diperlukan. Ini mun kita anu kan kitab Minhajul Abidin ngarannya nang kita baca. Ini secara karingkasan aja. Masalah rezeki ini berat pian. Orang-orang nang rancak bakalahian di rumah tangga itu nah kada jauh dari masalah ekonomi. Halo? Makanan kesut kita. Kada jauh nih. Masalah ekonomi aja. Kamamaukan nang laki, ya, nah magrib bakunut. Sembahyang magrib bakunut. Kenapa? Duit tinggal 5.000 lagi. Hanyar, mah ini berat pian. Makanya Sa'labah bahari di zaman Nabi datang nah. Ujar Nabi, kada anu ikam, kada Rasulullah, tolong doakan aku supaya berduit nah. Akhirnya didoakan Nabi, diberi Nabi kambing dua ikung. Subuh kada datang lagi. Sembahyang aja. Malalar, Jumahat pulang hanyar datang. Jumahat kada datang lagi pulang gara-gara ekonomi aja nih. Itu bahari di zaman Nabi saikung Sa'labah aja. Wahini badayo Sa'labah sako. Lagi kada baduit tuh mana? Oh, tasbih ini ada-ada nih nah. Ya ada baduit. Abah udah baduit. Lawan tuan guru, ya tuh kada ingat lagi. Siapa pian jar? Oh, makanya tuan guru batuhuk ikam minta banyu lawan aku. Ekonomi, Bapak Ibu. Jadi bagus saja bu yang ada baduit nih, jadi subuh Sabtu rame aja orangnya. Masalah rezeki pian. Allah. Nah, bisa jua awarid ini napa? Busan. Harus kayak ini nih supaya jangan busan. Muyak. Nah, muyak. Muyak aku jar dah. Bilang bapuluh tahun membaca Waqiah nih pina kada ada kakalihatan nah. Nih. Ampih gin deh, sadaqallahul adzim. Busan. Ini akabatul awaridnya. Jadi bisa masalah rezeki, ujar Imam Ghazali, hanya dua hal dan busan. Tapi nang terbanyak lah rezeki. Makanya ujar Luqmanul Hakim, lawan anak sidin, "Ya bunayya iktasib, maftaqara ahadun illa asabahu bisalasi khisalin." Nak, bausaha nak ai ikam. Kenapa? Tidak fakir seorang makhluk Allah ini. Kada fakir, kecuali Allah akan timpakan tiga penderitaan. Apakah tiga penderitaan ini? Akan kita bicarakan pada pertemuan yang akan datang. Baik Andin gitu lah. Adanya langsung tuntung lah. Bujur pian nonton jua. Pian aja kah nang disuruh tuntunan. Allah karim. Bila fakir pian, bah, itu kaina itu dibicarakan. Amplopnya kada bertambah jua. Nah, hanyar kaina pulang harus memerlukan akabatul bawais. Nah, ini belum ahli ibadah lagi nih. Akabatul bawais, pendorong, motivasi, ini harus dilintasi. Ya, di situ dibicarakan adalah raja dan khauf. Ini makam jua nya, makam ini. Makam. Panjangnya leh. Kadanya nang imbah nang minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa tu langsung batamuan Tuhan pang Rasulullah. Ini kan kita nang berbicara salikin, bukan majzubin. Nah, imbah itu napa? Hanyar kita melintasi akabatul kawadih. Apa akabatul kawadih? Nang merusak amal. Oh, sudah paamal orangnya. Ternyata dia kada mampu di sini. Akhirnya amalnya ini nol. Belum lagi mati, sudah jong. Nah, ini, sampai tabawa mati, sekalinya di akhirat jong. Pian ilmu matematika, ilmu matematika. Plus kali min sama dengan, nah, min, matematika. Biar mulai sini nah disusun sampai kali yang anggang plusnya, sampai isyraq plus, sampai yang subuh berjamaah plus, bangun sebelum subuh plus, macam-macam plus. Baya makanan mamandir urang, min ngadita. Plus tadi karena berkali dengan min sama dengannya min. Hati-hati pian ini, pina musti plus nih, surban pina tagas-tagas. Gawian ada nang min, gawian, maka sama dengannya plus itu menjadi min. Nah, kaya ini mangaji nih nah. Halo? Amun min kali min, Bang. Plus, tapi plus min. Maling bakawan maling, jadi plus marampok kena. Nah, akabatul kawadih. Ya, nang ria, ujub, semua ini ada kena targibnya. Nah, hanyar terakhir syukur. Kada lagi berbicara sabar. Karena di surga itu tidak berfungsi lagi sabar. Jadi kehebatan syukur ini sampai ke dalam surga. Kalau sabar hanya berhenti di alam dunia. Walaupun sabar ini hebat. Hebat. Handak melihat di mana Allah, dilihat di kala orang nang sabar dalam kehidupan. Innallaha ma'as sabirin. Nah, ini ya nang ada bubuhan pian nih, Tuhan di sini aja nih. Sabar aja. Orang sabar kekasih Tuhan, talalu sabar ditampar kawan. Jangan jua pian. Lakasi jar kawan aku, handak nah banar nah udah nah, handak bahira jua nah. Sabar jar. Ditinjak kawan lawang WC, coba kan aja. Mudahan dapat rahmat Allah. Nah, insya Allah pada pertemuan yang akan datang bab ini akan kita bicarakan. Mudah-mudahan kita menjadi makhluk ibadah. Mudah-mudahan semua ibadah yang kita lakukan diterima Allah dan kita nikmati kelak di akhirat. Dan mudah-mudahan anak cucu keturunan kita menjadi hamba Allah yang salehin dan salehat. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi. wabarakatuh.